Giavo palline Giavo Giavo No, non urlate Giavo E va Bravo tutti Giocate a Fragi V2 con la pallina A me non mi sto abituando a essere spiattato Bene, così Mi conoscerò Che si trovi Così Fai finta che gliela tiri? Ora, la tappa Chiamatelo e fate giocare Quando lo chiamate fate partire la pallina Solo quando lo chiamate Giavo Bene, così